Туохтаны бары ырыа куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит ФОМ 101 7 хатыҥчаан радио долгунугар долгумутугар Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Өрөгөй гимн ырыатын истэн аастыбыт. Онтон бу ырыа Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Өрөгөй ырыатын автордара биһиэхэ долгумутугар кэлэн олороллор. Билиһиннэрэбит Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгин, Арбын нэһилиэгин, Нам селотун ытык бочуоттаах киһитэ Юрий Васильевич Потапов Саргын. Уонна ону кытары Саха Республикатын культуратын туйгуна, Нам улууһун уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ытык киһитэ, Туллук хаара мелодистарын чилиэнэ, мелодист Андрей Терентьевич Замятин. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттарбыт. Чэрэ, биһиги бу долгумутугар Хатыҥ Арыы нэһилиэгин өрөгөй ырыатын хайдах суруллубутун, айыллыбытын, төрөөбүтүн туһунан ырытаары кэллибит. Ырытаары буолуо да, маннык кэпсэтээри, дьоҥҥо хайдах бу ырыаҕа нэһилиэккэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсыбытын туһунан кэпсэтээри, эһигини кытары бу бар дьоммутугар, сэргэбитигэр билиһиннэрээри ыҥырдыбыт. Ол иннинэ ырыабытыттан өссө төгүл кылгастык истэн ылыахайыҥ. Чэрэ биһиги убасталлаах ыалдьыттарбыт бу ырыабыт Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Өрөгөй ырыата. Дьэ, хас сыллаахха бу ырыа суруллубутай, хайдах айыллыбытай? Чэрэ Юрий Васильевич. Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ырыатын ырыата икки сыллаахха кулуба 20 күнүгэр суруллубута. Ити оруобуна 2011 сыллаахха Илья Егорович Винокуров 115 сааһыгар бэлэмнэнэ сылдьар кэмнэригэр Хатыҥ Арыы нэһилиэгин баһылыга Слепцов Юрий Никитьевич Миитэ көрдөспүтэ. Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ырыатын ырыатын хайдах гынан суруй эрэ диэн көрдөспүтүн быһа гыммаккабын мин. Оттон отойго дылы түүнүн утуйбакка, күнүһүн олорбокко диэбит курдук суруйбутум, суруйан бараммын Юрий Никитичка биэрбитим, тиэкси сөбүлээбитэ, тылын Онтон дьэ салҕанан барбыта, аны мелодиһы көрдөөһүн буолбута, оттон мелодия буоламмын Андрей Терентьевич эмээхсинниин постоянно бииргэ үлэлиибит. Ол иһин дьэ булаар үчүгэй эр мелодист суруйдаах ини уруйугар кинини эппитим, оттон да ол Юра Богдана Юрий Никитьевич Андрей Терентьевич көстөн көрдөһөн эмиэ дьэ манна да соһуйуоҥ эрэ диэн эппитигэр Андрей баһылыммакка эмиэ дьэ ылынан ол да кыттыһан үлэлээммит гырыа илдьибитэ. Оттон да мелодиятын истээри, тылын өһөн туохтаары манна Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр эмиэ биир күҥҥэ кэлэммит ити балаҕаҥҥа хамыыһыйаны ааспыппыт. Уонна ол күн улуус Депутаттарын дуу, баһылыктарын дуу мунньаҕа буолбута туох улууста тылларын почти ону кытта нэһилиэк олохтоохторо бааллара дьонно Өндөрө матыыбын иһитиннэрбитэр, мин тылын иһитиннэрбитим, оҕо дуннаны суругунна диэмит. Ону сөбүлээбиттэрэ, ол гынан баран түбэт аҕай тылы уларыппыттара. Манна сөбүлэһэммит биһиэттэн этигидик оннук буолууну били эппиттэрэ хоту суруйбуппут. Онтон ырыа айыллан баран биһирэнэн айыллан Майдаас иккэрдигэр оҥотторо охсоннор ити 211 сыллаахха Илья Егорович Ильядаах сыла 115 сааһа сайын ыһыахха ыллаабыттара. Оннуттан дьэ биһиги киэммитин ылбыттара кэлэ сылдьыбытым мин истибитим сүрдээх үчүгэй. Табыллыбыт. Табыллыбыт муҥуруга. Эрдэ иһиттэҕим дии. Аны манна даҕатан эттэххэ бу биһиги Өндөрөйгө кыттыһан үлэлээн баҕарда суруйбут суруйбут буолбатахпыт. Илья Егорович бу Хатыҥ нэһилиэгиттэн сүрдээх талааннаах, улахан өйдөөх, куһааттаах дьоннор үөскээбит нэһилиэктэрэ. Оннук. Ол иһин буолбаҕын мин ити түһүлгэ ити Илья Егорович хас сааһыгар эбитэ буолла? 105 сааһыгар эбитэ дуу, 110 сааһыгар эбитэ дуу. Сырыны баһыланна Петрова хоҕулааһынынан куонкурус биллэрбиттэр онно бу Илья Егорович Винокуровка Юлиядаас ылыар эмиэ дьоруйата диэн Хоһооннорго суруйун диэн онно туох да сүрдээх элбэх суруйбутум, туттан тахса кэлэн онно мин эмиэ суруйбутум. Тере доҕоттоор туруйуоҕум диэн ол ырыабын буоларга эмиэ Андрей Терентьевичкэ биэрбитим. Андрей Терентьевич ылан баран бэрт ырыабыт, бэрт тыллаабыт диэн сразу онно дьайбыта. Онтубут эмиэ манна хатыҥ арыыларга даҕаны, улууска даҕаны сүрдээх элбэх тылларынан бэйэтэ туһунан диин курдук. Ити эрэ буолбатах, аны түмүтэ тоҕус тоҕоноҕо сыллаахха улуус икки үһүс сааһын туолуутугар эмиэ дьэ Матырыйал баһыларына көрдөһүүтүнэн көрдөһүү диэн уота модьуйуутунан диэххэ буолбуттуу хоруйаан дьон ордук этэр этиннэхэ. Тепси суруйа сатаахын билэн этэр эбитэ дуу, ыҥыран ылыла дьэ диэсэ. Уотанан наһаа тэрээһиннээх уотаны аттаах салайааччы этэ кырдьаҕас этэ салайа олорбута. Онно дьоннорго тыыта тоҕо тутуонаҕа сылдаахха кээгэй-даа сылбака өйдөй-дьоннонон ыскалатаас үрдүгэр биир киэһэ кыыс кэлэн нам сирэ диэн ырыаны суруйан түспүтүм. Хоһоону уруйдааҕым. Ол хоһооно хаһыакка биэрэбин, хаһыакка хоһоон атахта эмиэ күрэхтэһии буолар. Араас таһымнаах суруйааччылар хоһуйдаҕар. Ол хаһыаттары ааҕан баран дьэ хоһоону талан билэси кыыс кэлэн нам сирэ диэн. Онно мелодия айан эмиэ дьэ Мелодиста күрэхтэһиилэрэ уонна ааптардара кыттарынан мелодиста күрэхтэһиилэрэ уонна дьэ бастааммыт гран-при буолбуппут. Онтон ол Тэйэ доҕоттоох тыылан диэн ырыаны гран-при буолбуппут. Онон биһи кыттыһан үлэлээн баран кыайбыппыт, хоппуппут элбэх. Ону таһынан арааһын ырыабыт элбэх. Өссө Марк Бостуорап диэти кутурук наас кутурук наас ылбыт хоһооннору Эмиэ ырыайбыт онтубут эмиэ бостуойдар ырыайдарын ырыата буолбута. Ыллыыр ыллыыр буолат. Иһиллээччи. Сөпсүтүннү ону таһынан арааны туохпутун аны оскуолабыт барахсан диэти арбын оскуолатын үбүлүөйүгэр аҕа сааһыгар дьоҕойо да мин диэбиннэ уһуйар охсон диэбиттэрин суруйбутум онно үбүлүөйүн үбүлүөйбүтэ үчүгэй баҕайы мелодия ону арбыттар постоянно ыллыыллар оҕолор даҕаны Туох ити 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 ырыа аҥардас арбын эрэ гимнэ буолбакка, уопсайынан улуус оскуолатын барыларын гимнэ буолуо сөбүлүүр. Тыллара даҕаны уонна мелодията даҕаны сүрдээҕин табыллыбыт үчүгэй ырыа дии саныыбын. Уопсай халааттара уопсайынан барыта халаныттан оскуола аналлаахпын Онон тугу атаспа доҕорбор Андрейга махтанан наһаа элбэх. Биирдэ баран саха хоһоон суруллан баран таах дьахталлар ытыан сөп, ким да аахайбат буоллаҕына. Ону буолла бу Андрей буоллаҕына мин сылдьыллаһарым мака уонна бэйэтин эрэ көрдөөн булан уостанын хоһооннорбу сөбүлүүр быһыылаах, сөбүлүүрүн диир. Булан талан ылар мелодия айан ото тахсар ыалаах миэхэ. Ээ. Чэ бу Инньэ гынаммыт оттон Үөрээппит устатын тоҕо биирдэ да кыайтара иликпит, кыайтардахпытына аа куһаҕан буолар буолар дуу. Бииргэ алтыспыкка ырааттаҕа дьэ. Юрий Васильевич, бу Өрөгөй ырыатын Суруйаргар төһө бириэмэ барбытай? Ырыа суруйарбар оттон эмискэ сразу биирдэ суруйары суруйаҕын оттон оҕособуту сразу суруйаҕын оттон аны эмиэ үтүө туран корон туора табыллыбата онтон ааһан иһэн корон эмиэ туора улаханы бастакы суруйуу биирдэ оҥорон иһэрдим. Онтон библиотекалар бары коннуран коннуран дьигири үрүҥэ таһааран бараммын бэйэм кыайа коннурбат буоллахпына Тугу таба билэбит диэммин биирдик охтубун аат мелодия суруйабын. Оттон мелодиятын булан наһаа хаппырыыстар аһапты. Бу биһиги бэйэтин күнүс көрсөтөрбүт элбэх. Бу бу тылгар хоһоон бу тылыгар бу табыллыы хаттар бэйэтигэр маны олуттар дьонно эмиэ киһибит тааны хайҕаһабыт тааны ол быһа мелодист этиитин яха сокуо курдук ол иһин Өтөрөөдүбү кудуну тулбак олорбокко сылдаан булан уолатан оттон эмиэ төһө буолбут диэн аҕам дьэ. Бастаан харахтар айылаан көрөрүҥ буолуо. Биирдэ уһугунабын. Туох-туох да уйуламмат, бэйэтэ хантан эрэ кэлэ курдук эмэ. Аны түүн утуйа атыҥын ойон тураҥҥын эмиэ суруйар иҥ күннэх диэн баарда. Түүн иккитэ үстэ турабын сороҕор. Сорох түүн олох сытыйбат. Мелодистар эмиэ итинник буолуо да. Мелодист эмиэ оннук буолуохмаады. Айар куттаах ылбартан Үөрүү апта. Үөрүү буолан хаана кулаа үөрүү. Оростуордуга тоқсан мас кэрдэһиттахына санаа суох буолла. Мас баттаабатаҕын отон мас кэрдэһэр. Туу көрдөһөнү диэн мустарынан били доннор аммааһа көрдүрдүгү курдук быһыылаах. Онноо бусука таана. Бу көстөн биэрбэтиэн бу тылы үөрэппит киһи манна боростуойду суруйбут киһи Устуурдаах даҕааппын ытта. Ити сорохтор ырааһырда туох киһини эргитэн ыараханнык өйдөнөргө суруйбуттан наах айбыда суруйбут Саамай суруйа суруйаатын кэлбигин сэмэн да Мен да миле хоонуннаа атыр олорон кэпсэтэ олоро курдук суруйа Мен аны буола боростуотун олох кустан диэн. Хадара ыарахан тылдарынан муннарынан туох арахан олордолорну кэлиэ курдук олонон баран боростуой аан иһэр кэпсэтэ олорон буолбут тылдар олох суруй көстүбэт. Онно суруйаатыгын ол иһин дьону түгэнник билэр дигинэн раанан уордуйса бара дьиэ уонта тахсан ырда уонта тахсан ырда суон урааданы уонта тахсыалаахпын диэбитэ. Уонна эмиэ итимон куруодат кутуу кола ити ердебее холбаалы баабилин арааһа туота тураабыт Итиваат. Юрий Васильевич, эн олох оҕо бэккиттэн маннык хоһоон суруйуутунан дьарыктанарыҥ? Оскуола үөрэнэхпиттэн суруйабын. Атырыкы адам үйэтитинэ куруук көрдүбүтүм. Күн Якова Клавдия Петровна диэтин далан манныгы кэргэнигэр онно сылдьаммын үйэтитинэ куруук көрдүбүтүм. Оттон даҕаннаах хамааттаах барбыттарыгар миҥэ хатырыкка сүгүн үөрэниэм суоҕа, батыам суоҕа диэннэр хамааттар да барбыттара. Онно бараммын ахсысы үөрэнэн ахсыы бүтэрбитим. Онно миэтигэр олоро сылдьыбытым. Онно уруйааччылар кэлэллэр этэ. Михаил Тимофеев, Анастасия Савична Сырмяк, Николай Олор кэлэннэр орто көрөллөр истэллэр этэ. Туох көрбүт наһаа хайҕаабыттар билбэппин. Онтон улахсыйа бүтэрбитин бүлүүгэ ыыппыттара ол даланнаах. Онно баран үөрэн диэн. Эйигиттэн туора тахсыах буоланым буолан ыыттахтара дии. Оннугу бүтэрбиттэн. Онно сүүрүн анан антах эмиэ биир далан табаара Мадайын сүрбэ директордаан олорор эбит. Ити сүрүгэ тиийбит курдук тиийбитим, онно тиийэн баран эмиэ окуруһуокка диэтим. Дмитрий Николай Петрович диэн саҕатын сүрүгэ сүрдээх күүстээх үстэй баар окуруһуок сылдьар. Осотон куруһуоктартан иитиллэрин оттолору уран тылга уһуйуллан диэри саха тылыгар значит кинилэртэн ылбыт курдук. Ол гынан баран саамай-саамай ылбыт дьонум эбэм уонна аҕам. Аҕам, аҕам тылын наһаа баатырдаата. Аҕам тылын баайыммын үс муҥутиккытын ылбытын ылбыта буолбутун ону кыайбаппын. Туох да былыргы өтүйбүт тыллары, арааһынай тыллары баран оһуобайым биэрэр этэ. Эбэм биэрэр Кинилэр тылларыттан, кинилэртэн охсуһуулар киһи. Уонна онно биннаан буолла кулуһакка сылдьан онно эмиэ били суруйар буолан баран ыарыы оҥосто түспүтүм уонна хайдах да кыайа тахсан барбатаҕына ол быраас киирдиин да син биир хайда да сылдьан эрэн туора киирэ аалалына хайаан да буолтаххына Куһаҕан төттөрү курдук. Онтон бу суруйаҕын дии. Ыллаан холонон көрбүтүн да. Ырыатын олон өтөх. Андрей Терентьевичтэн холобура эһиги туохтаргытын бу Баяҥҥа ин оонньуур хормостур. хормоска оонньуура буолуо. Просто саҕалыы таһаары оҕолорго. Иккиэн үлэҕитинэн Бэйэни суотахпын да. Иккиэн үлэҕитинэн көрүстэххитинэ ырыа хоһооҥҥо тыраатара буолуо. Вау, бу да остуолга олорон бытыкаайбыттан даабат ити бу да түгэнинэ туһанан диэбиккэ дылы маннык туохтарга бырааһынньыктарга Көрүстэххитинэ бу наасараада хурдага дуу бэйиэхэ эрэ. Иккиэн сөбүлээн ыллыр ырыалааххыт буолуо. Оттон ырыабыт барыта бэйэбит киэнэ буолар, барыта сөбүлүүр буолбаппыт. Киним баарынан ат үрдээҕи түүрэ диэн кыл тахсаммытаа куруук буола турабын онно киним диир буоламмын ыллаабаппын. Сахан ыллаһааччы. Симойдан ылла тута буолабын. Ол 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 суолтаны биэрэр. Холобура бүлүүгэ барбыппыт. Оттон бүлүүгэ үтүү сэтэрин үөрэнэн буолан баран эмиэ ырыа ырдаам диэн. Ол ырыаны Андрей Викторович баатан охсубута. Баран эмэ гуодагыын өссө таарыйа онно эмиэ туоха бүтүнэ туоха дии. Туох дьоммут онно эмиэ көннөрбүппүт, гыммыппыт да ордук тиийэн бараммыт ыллыыр буоллаа кини. Ону бүтэй купюраны таастым. Аатар быһыытынан. Ону үөрэммит иһин буоламмын мин билбэт элбэх буолабын. Түөрт тахса ойон ол кэмҥэ кэмҥэ билбэт буолабын. Бу ырыаны айбыт киһи баа көрдүнэ диэн тахсан бар. Бүтэй купюра тахса турар элбэхтээх Ыллаабыппытыгар диэтэҕэ, даа да мээнэ ньиргийэн олорбут. Онтон ордук улахан ытааммыт тыас өйдөөбөппүн. Оннук да буолбат дии. Мээнэ ньиргийэн аны олор билэр билбэт дьону кэлэннэр төгүрүйэн аһымаҕа дэлээ дэлээ наһаа үчүгэй айбыккыт диэн. Наһаа үчүгэй дии. Аа сытыы үөлэргэ угуйдум диэн. Судьуйа олохпутун хайдаҕын Тимур Тимур үчүгэй баран Итинник. Манна тугу Илья Егоровичка тахсан ылбаатаҕына кыһыйан тахсан ылбаһабыт. Уонна атын ыга баспаккын да быһыылаах. Аны суруйарга ол бэйэтигэр киһи баҕа куолаһы күйэбэт. Онно. Андрей Терентьевич бу Хатыҥ Өрүнэйлиигин өрөгөй ырыатыгар чөтөннүөххэ Итиннэ эйиэхэ бу Юрий Васильевич этээтин кытары дьэ бу маны ылыннын, дьэ эйиэхэ дуоһунас туттардылар. Итиннэ дьэ төһө өр киирдэ? Эппиэтинэстээх айым буоллаа дьэ мелодията айарга. Таки эппиэтинэстээх бөҕө буоллаа дии. Онно мээнэ киһи ылбычча ылбата да буолуо. Онуттан мин эмиэ ачаҕа куттанар этим. Тылкантан бу тылаһа сүрдээх үчүгэй этэ. Уонна бу гимҥа ананан суруллубут хоһоон буоллаҕа дии. Өрөгөй ырыа анаммыт буолан уонна бу туох баар бу нэһилиэк бу улуус туох баар ити өрүттэрин барытын нэһилиэк историятын иһин барытын хабан суруллубут хоһоон. Оттон үчүгэйдик суруллубут хоһоон бэйэтэ маннык уже бэлэм мелодиялаах курдук буолар. Бэйэтэ киһи ыллаан ааҕар курдук буолар. Табыллыбыт хоһоон. Оттон бу Саргын хоһоонноро барыта да оннуктар. Кини ол ис сүрэҕиттэн, ис дууһатыттан суруйар буолан барыта наһаа итинник Табыллыылаах. бэйэтэ табыллыбыт бэлэм уже матыыптаах да хоһооннор диэххэ сөп. Саргын оннук курдук буолар. Онуттан сразу бэйэтиттэн бэйэтиттэн ис-иһиттэн таххар курдук. Холобур ити бу Хатыҥ Ырыы нэһилиэгэ бэйэтэ өрүс сүнньүгэр олорор буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бу биһи улууспут үгүс да нэһилиэктэрэ бары өрүс сүнньүгэр олороллор. Инньэ гынан биһи бу нэһилиэктэрбит гимнэрэ хайдах эмиэ бурдук күүстээх долгуннуу хайдах устар сүүрүгүрэ сытар хаһан да бүппэт сүүрүктээх ардыгар дохсуннуран ылар ардыгар налыы буолан ылар ол иһин хайдах ити иннэ сөп түбэһиннэрэн хайдах эрэ матыыптаабыт киһи диэн өй-санаа киирэр. Ну холобур бу хоһоонугар ити суруйар дии. Чараҥ суугуннаах хатыҥ арыы, наммыт чаҕыл сырдык сулуһа, сайдар кэскиллээх хатыҥ арыы, нарын таптал олох биһигэ. Туохха да тэнниэҕи билбэппин, төрүт буор олус да күндүгүн, мэлдьитин харыстыыр, арчылыыр, алгыстаах аргыспыт буолаҕын дьэ. Итинник күүстээх баатыллардаах. Уонна бүтэһигэр чэ били финал диэбит курдук, холобур кини бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн кынаттанан тахсыбыт бу Саха сирин аатырдыбыт чулуу уолаттарбыт холобур ааттара ааттанан ылар. Ону итиннэ буоллаҕына эмиэ хайда эрэ бу өрөгөй оҕус, арыы мажорнай оҕус буолуон наада. Өрө күүрүүлээх оҕус буолуон наада. Холобур бу бу бүтэһик күпүлүөтүгэр холобур Ылдьааны сахаары таһаарбыт, чаҕылхан сырдыга сандаарбыт, таптыаҕын бу кэрэ дойдуну аатырда туруоҕун күн аайы диэн. Ити туох да сүрдээх күүстээх тыллар дии. Этиллибит ааһа. Уонна сүрдээх күүстээхтик этиллибит. Ол иһин да буолуоттан итинник сүрдээх дьоһуннаах хоһоон, олохтоох хоһоон суруллан, онтон ити мелодията инник матыыба инник таҕыстаах буолуо диэн Онтон ити бу Саргын эппитин курдук 2011 сыллаахха Илья Егорович Винокуров 115 сыллаах юбилейин бэлиэтиир сылбытыгар онно бастакытын дьэ ити ыһыахха юбилейнай ыһыахха ылламмыта. Ылламмыта, куорт таһаарбыта. Онтон итини матыыбын суруйарга төһөн балай да эрэйдэммитим, туох түһүрдээх элбэхтик көннөрбүтүм. Холобур маннык одебат табылынна диэн баран хассынар истибитин олох хайда эрэ атын баайы буолар. Хайда эрэ астыммаккын. Ол иһин ичи холобур быраҕа түһэн баран, умнан баран иккистээн эргилиннэххэ олох атыннык иһиллэрэ. Ол иһин сразу холобур маннык киһи бүттэ уже бэлэм буолла диэбэт. Онно. Ол иһин сыһан-соһон чэ элбэхтэ миин ыксаппыта быһаргын. Хасыр да хайа төһөлөттүн диир. Хоһоонун биэрэр уонна аҕыйах хонон баран хайа төһөлөттүн диир. Этэбин аны. Бу олоппос дуу, остуол дуу маһынан оҥорор буолбатах. Эн тугуй ол остуол сакаастаабытын дуу, олоппос сакаастаабытын дуу диибин. Аны алдьархай эрдэһит бааргын. Сарсыарда биэскэ уже иккис чаайбын иһэбин диир. Тыый, ол утуйбат эбиппин. Ону миэхэ эрдэ баай төлөпүөннү мин буллаана били бэйэм сабаах оҕус буоламмын түүн биирдэ ону-маны монтажтаан үлэлээн түүн ортото биирдэ утуйабын уонна сарсыарда аҕыска эрдэлээтэхпинэ аҕыска турааччы. Ону бу эрдэ баай эрийэр алтаҕа эҥин. Уже мин хаһыс да чэйдээһиним буолла диир. Дьэ инник гынан дьэ үөннэһэн хаадьылаһан дьэ итирдик айбыппыт. Онуттан та билин даҕаныттан кыралаан оттон эмиэ айа санаа баар гынан баран хайдара арый тэтимник Оттон дьиҥинэн хоһоонноро барыта үс хоһоонноро ырыаҕа барсаллар. Бэйэтэ хайдах оннук суруйар. Ити билин бэйэтэн аһарбытын курдук холор ырыаҕа маннык ыарахан уустуктук өйдөнөр игин тыллар табасылаттар дии саныыбын. Наһаа маннык уустук өйдөбүллээх игин тыллар. Ити боростуой бу күннээҕи биһи кэпсэтэ сылдьарбыт курдук тыллар-өстөр хайдах эрэ ордук ылынымтыа буолаллар. Ырыаҕа хайдах эрэ оннук үчүгэй. Ити холобур Петр Дотобуруокап ити ырыа хоһоонньута диэн ааттыыллар. Это баран бутта билинэбит. Төһөлөөх элбэх ырыаны Токиня Аркадьевич айбыта буоллар. Ону ити холобур кини хоһооннорун эмиэ сүрдээҕин сөбүлээн ааҕабын. Ол иһин ити Аркадий Алексеев туох да сүрдээх таба тайанан эмиэ наһаа үчүгэйдик иккиэн бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн үлэлээбит буолуохтаахтар. Онон бу Саргын хоһоонноро эмиэ инниктэр, хайда эрэ онно майгылатабын. Ол иһин хайда эрэ ырыа суруйарга чэпчэки. Үчүгэй. Бэйэҕитэ ситэрсэн биэрэр буоллаххыт. Оннук курдук. Ото ити тылларыгар сороҕор кыратык мөккүһэн ылааччыбыт. Туох ханнык баар ханна баар үлэҕэ баар буолар. Үлэ баар буолан. Онуттан сразу көннөрөөччү. Бастаан этэр олох дьэ мантан атыннык хайдах да оһоруллубат. Олох оннук үчүгэй буолла. Бэйэм да астынным диэччи. Онтон мин төлөпүөннэрин дьиктуйдуур, ону мин төлөпүөммүн арааран баран ааҕан көрдөхпүнэ хайда эрэ биир эмэ тыл хайда эрэ манык хайда эрэ манык тордуохтаһа курдук тыл кыбылла хаалбыт буолаар олоҕо. Ону араас төлөпүөннүүбүн. Аны һуох иннигэ олох көммөт, инэн бүтэр диир. Онтон хассыныгар уоскуйар быһылаах. Хассыныгар ыйыҥҥытыгар дьэ биир олох наһаа үчүгэй тылы буллум диир. Утуйбатах бул арааһа булбут буолар быһылаах. Дьэ биир наһаа үчүгэй тылы олох буллум. Дьэ олох манта ордук үчүгэй тыл суох диэн дьэ олох дьэ табылынна диир. Онтон дьэ аахтахха дьэ уоссай сүнньүн маннык тэннээн көрдөххө дьэ кырдьык табыллыбыт буолар. Дьэ чаа хайда уус төлөпүөнүнэн илии тутуспут курдук буолар. Элбэхтик чочулуннаҕына. Оттон ити ырыа матыыба даҕаны хоһоон тылы даҕаны элбэхтэ чочулуннахха хаста да будук төхтөрүйэн кэлэн эргиллэн кэлэн хат-хат аахтахха иһиттэххэ оччоҕуна чочуллар. Тэһин биир ити алмааһы кырыылыы курдук элбэхтэ маннык чочуйан-чочуйан ити граннарын таһаараллар буоллаҕа. Төһөнөн үчүгэйдик гранын чочуйан таһаараллар да оччонон бриллиант буолан дьэ күүскэ кылабачыйар буоллаҕа дии. Оннук. Онон то бу мин Саргыҥҥа эмиэ махтанабын, махталым улахан. Үрдээх үчүгэй хоһооннору суруйар онтон ити ырыа буолан кынаттанан билин дьон-сэргэ Уостан түһэрбэккэ. Сөбүлээн истэллэр даҕаны, ыллыыллар даҕаны. Бу аҕыйах хонуктаата эмиэ ити Кыыс кэрэнэн сирэ диэн ырыаны наһаа сөбүлүүбүн. Ону ити фонограммата наада диэн биир билэр киһим эмиэ көрдөөбүтэ. Атын улуустарга барарбытыгар ыллыы сылдьыахпыт этэ диэн көрдөөччүлэр. Истэргэ наһаа үчүгэй. Истэргэ үчүгэй диэннэр. Бу билиҥҥи Уоннаттан бу Нар селотун өрүгэ өрүтүн эмиэ уруйан турардаахпыт. Биир уруйбуппут. Биир суруйбуппут. Тэсиги сэргиэн Нам сирэ диэн. Аха, оттон ол эмиэ Нам киинэ диэн. Уларсан биэр. Бастакы тэсиги сэргиэн Нам сирэ диэн улуус өрүгэ суруйбут хоһооммут тупсараммын ол. Суруйан биэрбиппин дьон халан дьон Кини эмиэ суруйа сылдьыбыта, улуус кини иккиэн суруйа сылдьыбыппыт онно. Ону Кырыаҕа кэм буолбуттар ол. Ол мелодиябытына онон киирдэҕим дуу. Ол мелодиятын уонна ол сүнньэ туох тылларынан Оттон бу инники өттүгэр холуур тугу үлэлии хамсыы сылдьааччы тахха. Билигин ити Фрунзе нэһилиэгэр эмиэ Өрөгөй ырыатын тылын-өһүн бу эмиэ Саргын суруйан турар. Тука ол матыыба эмиэ основата чөһүнньэ бэлэм диэххэ сөп. Онно кыра биир-икки уларытыыны киллэриэххэ наада. Ону бу быйылгы ити Бэдьээлэ Улуу Бэдьээлэ бу юбилейдаах сылын түмүктүүр түгэҥҥэ бу сылы түмүктүүр мероприятиеҕа оттон ити Өрөгөй ырыата Фрунзе киэн эмиэ ылланыахтаах диэн былааҥҥа баар. Оттон ити хайдах буолар табыллар ини диэн баҕа санаалаах. Мен кэлин биэттим ана yana хаалла. Байсар дьанаар инник. Дьээбэлэһэр буоллахыччы. Андрей Терентьевич, Дьэ бу аҕа хаастаах табаарыһын Саргын диэн бэйэтигэр псевдонимнаах. Онтон суруйааччыларга итинник барыларыгар баар. Онтон эйиэхэ? Ол ким билэр, миэхэ псевдоним диэн хатар ол туһунан улаханнык толкуйдаабаппын. Толкуйдаабакка сылдьар эбиккин. Бэйэм хатар ону улахан ырыа айааччы курдук санаммаппын бэйэм хайдах эрэ. Улахан туохтар псевдонимнаах буолаллар быһалаах. Онтон хата дьон өйдүүрүн курдук гына туора бар буолан эбити. Онно бу табаар аҕа табаарыһын Юрий Васильевич бар эйиэхэ оннук ааты. Мелодистарга. Аркадий Алексеевна Ити Степан Баһылаев баар, холобура, Ньургун молодец. Ити Анастасия Варламова. Егоровтар. Галина Соҕурдунаба хос ааттара буолла. Ээ, чаччаҕына ырыһыттар буоллахтар. Ырыһыттар мелодистар осуна хос ааттамматтар быһыылаах. Кимиэхэ да буолбатты. Наата баарын хайдар өйдөөбөппүн эти. Онно эбит. Отойто суруйааччылар буоллаҕына ыарыы курдук, эбэһээннэ буолар. Мин туохха барбат. Киэҥ Хомустаах Антон Ильич бараһытынна айар кут диэн түмсүүгэ тахсан түөрт киһи, эр киһи уонна уонча дьахтар Антоҥҥа. Үксүлэрэ хос ааттаахтар. Арааһын Алгыстаах Сыдьаай диэн иҥинтэ. Биир буола Сергей диэн киһи ааты сыа бу хоту быраап испит онтуката Сэгэй диэн буолбут онтуката хос ааты Сэгэй диэн буолбутун диибин. Хой болон диэн киһилэр эргибитэ. Эмиэ туһунан эбит дии. Туһунан. Аны биир суор уола диэн киһилэр быраатын отааттаах элбэх. Суруйааччыларга баар эбит үксэ. Это псевдоним диэн кырдьык суруйааччыларга бар быһыылаах. Оттон мен ити Российскай Федерация журналистарын союһун чилиэнэбин. Это бэйэм ити телевидение эйгэтигэр уон сыл үлэлээбитим. Оттон ол кэмҥэ ол журналист буолбутум. Россия журналистарын союһун чилиэнэ чилиэнигэр киирбитим. Оннуктан хайдар онно журналист буоллун да псевдонимнаах буолуохтааххын диэн псевдонимна толкуйдан диэбиттэрэ оччолорго. Ону ыллаана ол Буккуллан-буккуллан бараммын бастаан Аартык диэн передачалаах этим тыа хаһаайыстыбатын бу сырдатар улуус тыата хаһаайыстыбатын олоҕун-дьаһаҕын үлэһиттэрин сырдатар передачалаах этим анал бэйэм авторскай. Онтуойум Аартык диэн этэ онно эмиэ псевдониммин эмиэ Аартык диирим дуу диэн баран хайдар эмиэ Кыайан хайаабатаҕым, онтон онтон аҕам төрдө туох буоллаҕа дии урут ити Торо Хомустаах уонна Никольскай нэһилиэгэ Мүччүкү диэн биир нэһилиэк этэ былыр. Ол иһин бу аҕам төрөөбүт сирин аатынан псевдоним оҥосторум дуу Мүччүкү диэн диэммин ыламмын онно туох толотторбут анкета толотторбуттарын инньэ диэн суруйа ааспытым. Оннук суруйбут? Мүччүкү диэн. Только онно ол онно хоруллубутунан оннук кыттаайы. Ким да миигин Мүччүкү диэбэт. Бэйэм даҕаны оннук оннук кыайан хайаабат Онно улаханнык наһааннык псевдонимнаныахпын иһин баҕарбаппын. Андрей Терентьевич, эйигин үгүс истээччи, көрөөччү дьахаттан хааннахан кимтэн кииннээххин билбэттэрэ буолуо, уоннатан ыллыырын даҕаны быһытар дии. Кими батаҥҥын ырыаһыт буолбуккунуй, төрүттэргэ ырыаһыттар бааллар дуу? Ото биһи төрүттэрбитигэр мин ийэм ыллыырын наһаа сөбүлүүр этэ. Ыллыырын, үҥкүүлүүрүн. Баар онтон бэриллибит эбит дуу кыратык. Урутан бэйэм улахан эмиэ ырыаһыт быһыытынан бэйэм эмиэ оннук улаханнык ол ырыаһыппын дьаһанаммаппын. Осы бэйэм сүрэҕим баҕатынан. Улахан ырыаһыт дииллэр. Улахан ырыаһыккын даҕаны уонна наһаа түһэриннэ Аҕа табаарыһын тылын истэр буоллаан дьэ. Так, урукку бириэмэлэргэ ыллык бириэмэҕин хас дисканы таһааттар? Ото ырыаларбын мунньаммын биир дискэ таһаарбытым. Онтон дьон сөбүлээн истиэ иһин диэбит ырыаларбын сүүрбэччэ ырыаны талан дискэ таһаарбытым. Ол дискэм Кыыс Кэрэ сирэ диэн ааттаан уоллаан авторскай альбом курдук таһаарбытым. Онтуйбун отто билин дьоннор игин ыйыттахтарына наада буоллаҕына бэйэм оҥорон таһаарабын. Оҥорон таһааран биэрээччибин, бэлэхтээччибин. Ити свободнай бириэмэбэр үксүн тыаҕа сылдьабын диэтин дии. Айылҕаны кытта алтыһаҕын. Дьэ, сибиэһэй салгыҥҥа онно айылҕаҕа дьэ ырыа матыыба, тыла-өһө онно тахсара буолуо. Онно олох тахсыбат онно. Иннэ иннэ дьиэ ханыыллар ханыыллары булуох орохтор. Ханна дьэ. А так онно тыаҕа сылдьаммын Иллэҥэ суох. Иллээх суох дьонноор бултаан, хайаан, алтаан ити киэһэ сылайан кэлэн үүтээҥҥэ чэйдээт тутуйа аҕалаҕын. Оһох иннигэр олорон эрэн биирдэ эмит суруйан холонон көрбүтүн да үүтээнин туһунан дуу. Оһох иннигэр олорон иһин оннук гыныахпын наа баҕарабын дьиҥинэ. Ити умайар мастыыһын чуҥкуга истэ олорон. Ата табахтыыр эмиин эбит оллар үчүгэй баа буолуо этэ. Баҕар оннук. Оһох иннигэр оллоонноон олорон дьэ били атынньахтаан олорон диэбиккэ дылы оллоонноон олорон табах тыттан сыыйа-сыыйа дьону манаһаныахха сөп этэ үчүгэй баар. Ону табах иһин тардыбат буолан туох да привычкам суох буолан Хатыра оһох инньэ кыайан олорбоппун даҕаны. Бу оттон саргын олорор. Ыстакааннаах чэйгин иһэ олорор буоллаҕым. Тона ханна Саас доолу дохота сарсыарда сити барда костуур аттыгар олорон чэй иһэ сыпсыга олорор. Наһаа үчүгэй буолааччы. Ити баар. Ото баһаргын олох дьэ оһоҕун ньиэр олорон дьэ бөппүрүскэтин уган баран туохтуур ээ. Урут аргыҥҥа бара сылдьан көрбүтүм оннукунар. Чэйдиир даҕаны, бүппүрүөскэлиир даҕаны ол олорон дьэ били кырдьык хайда эрэ арыый да маннык айар туругу биэрэр буоллаҕым. Ити туа биир холонно дойдуга барабын дьэ. Оҕом уруйдаам Ол саабы биир икки хоһоон уруйбун онно уонна уох бүттүм. Онно ити кэлэн бараммын дьэ билигин да мула пенсионер оҕону тугун өхпүнүй Хатырыкка биир олордоҕум дии. Дьэ били онно били көрбүтүҥ истибитиҥ барыта мунньуллан дьэ ол туох айымньы буолан киирэн дьэ ол онно уруйабын. Ол үксүн хатырыкка уруйдум академия кэлэн бараммын. Ото оннук буолар быһыылаах киһи холобур айылҕа сылдьаҥҥын бэйэҥ билбэккинэн били иҥэринэр буоллаҕыҥ дии айылҕа тыынын. Онтон дьэ кэлэҥҥин оттуойгун били хадара уже ахтылҕан курдук кэнники дьиэҕэр кэбити кэннэ киирэр буолар. Хайама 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 сөбүлүү көрбүккүн, ханна үчүгэй сибэкки үүммүтүн, ханна туох хоппутун, ханна туолдаабытын барытын оттон били Бэлиэтии көрөҕүн. Солаа хараххар иҥэр, солоҕор өйгөр иҥэр. Онтон буоллаҕына кэнники иэйии буолан киирэр. Хаһа кыстыкка киирдэххинэ саас харадыкка тахсыаха дуу онно били бириэмэ биир онно киирэн мин оннук суруйабын оттон Күһүҥҥэ да тугу да гыммаппын. Холобура, саас хара тахсыаҕыттан бардым, бардым, онон бүттүм. Дьэ, онтон бу дьэ мин буутун дьэ кыһыл суруктаах. Онтон булаана абстрактнай диэххэ абстрактнай буолбатах бу доо кыһын олорон бу көрбүтүм барытын хараххар уйулуна сылдьар. Сымыйаны уһуйбаккын кырдьыга уһуйаҕас. Олор бу көрөн олоро курдук суруйарга, отун хоһуйарга. Оннук. Ити Арбын туһунан Арбын оскуолатын туһунан ырыаҕа эмиэ бу хоһоонун суруйарыгар оскуола юбилейа буолуохтаах этэ дии. Аргын оскуолатын юбилейа буолуохтаах этэ, онно дьэ эмиэ оскуолабыт бэйэтэ, Аргыммыт оскуолата эмиэ бэйэтэ туспа ырыалаах буолуон наада диэн суруйбута. Ону оттон миэхэ сразу биэрдэҕэ дии. Төлөпүөнүнэн дьиктиирдээн ону уһугунан баран хоһоону көрбүтүм. Уонна Төлөпүөн, төлөпүөнү холбоон баран иһитиннэрэбин төлөпүөнүнэн. Төлөпүөнү холбоон тураммын дьонно байааҥҥа ыллыыбын ону дьэ. Истэн баран хайҕаабыта буолар быһыылаах. Санаабын көтөҕөн, дьэ үчүгэй үчүгэй наһаа үчүгэй табыллыбыт. Мин ис баҕата буолаҕын. Бэйэбэ. Мин иһиттэхпинэ үчүгэй. Хайдах киирдэ да оннук этэр Хайдах киирэй нааны. Син утуй билдескит. Онно бу холор бу туга баар. Мата кыратык истиэххэ. Барытын ыллаата, үчүгэй Билигин да билигин Биһиэхэ ыллаана суох. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Ол истибэтэх арааппыт. Бу иккиэҥҥит биирдэскит тыла, биирдэскит мелодията буолар. Ол этэ бу маны улуус оскуолатын киинин оҥоруохха баар диибин. Оскуола бара сылдьыахтаахпын. Манна буну оскуола сылдьыы, нам оскуола сылдьыы туһунан ааттаммата. Оскуолалар бары бэйэлэрэ туохтаахтар ээ, дьиҥнээхтэр. Аны билигин кэнники баар буолбут. Тонду. Ол гынан баран оттон бу ыры ис хоһооно уонна туга мелодиятын хатыллар. Олус үчүгэй. Анаабын миигин угуйар диэн ырыалаахпыт бу. Бүгү быҥа бара сылдьыбыт ол иннинэ айбытыллар ол гынан баран. Мин буолаатбын буолла. Онно хаһан ытырар дойдубар ырыалаах буолуохтаахпын диэн ол ким буолбатах. Ырыаны ырыататын. Икки Ол ол ырыа буоллаҕына арбыттар кииннэрин булбут ырыа. Ол ырыалаахпын. Баара. Иһитиннэрин Иһитиннэриэххэ Онтон иһитиннэрэн буолла дьэ. Бу манна туохха биһиэхэ бэйэбитигэр арадьыаҕа эмиэ манна баар. Ол гынан баран онтон эйиттэн истэрбит ордук буолла. Бу манна радиоҕа бэйэбит истибэппит эфиргэр ытыыр. Чэ холбуун да. Чэ истиэхэйин. Ким тылларыгар уонна мелодиятыгар? Не тыллары. Фонограммата ылла. Андрей бэйэм итиннэ доҕоллонон ыллыыр эбиккин. Ааха. Тэнни бар да ньаха. Манна баар этэ. Атаак олох иккиэн инник бигэ хурбуккут ырааттаҕа же элбэх ырыа буолла дии. Оҕоҕо даҕаны анаан, кэрэ аҥарга даҕаны анаан, айа уон бу нэһиликтэргэ даҕаны анаан. Ата кэлэн ааҕы уох буолла. Өйдөөтөххүт медиа. Оннуттан ити бу Саргын Бүлүүгэ үөрэннэҕэ дии. Учуутал идэтигэр Бүлүү училищетыгар. Онон ити Бүлүү юбилей Бүлүү училищетын юбилейыгар анаан эмиэ хоһоон суруйан хайаан да ырыа кэһиилээх тиийиэхпин наада диэн онно миэхэ ырыа суруттаран Онуттан миин бэйэбин илдьэ илдьэ баран онно сылдьан турардаахпыт. Онуттан бу туох баар бастакы поколение бүтэрбиттэртэн саҕалаан билигин үөрэнэ сылдьар студеннар бары оннуттан торжественнай чааһыгар бары сылдьаннар ол ырыаны истибиттэрэ. Онуттан тэһин сэргээччитэ сэргээтэҕэ дии. Бараан кээбиттэрэ сэргээччитэрэ диэн буолбатах. Оттон эти бу манна иһитиннэриэхпин Эмиэ вальсовай ырыа? А? Вальсовай ырыа? А, оннук эбит. Эһиги иккиэн алтыспыкка ырааттаҕа дии. Бииргэ творческий биэчэр киэһээгин диэн оҥорор былаан санаабыккыт да? Билэ-билэ. Ол туһунан улахан толкуйдаабакка ким эрэ тэрийдэҕинэ. Арыттар туох-туох курдук буолбуттара, оҥороллоро быһыылаах миэхэ. Ол онно даҕатан туох-туох Презентация саргыны бара сыттахха. Өсүөтүнэ курдук Наһаа үчүгэйдик истэ олорор курдук. Дьэ, кырдьык талыллан бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэн биэрэр эбиккит. Итиннэ итиннэ баар сүрүннээбиппит. Олус үчүгэй. Бэкон биир эмит ырыаҕа тэҥҥэ ыллаһар курдуккуна саргын эн биир эмит ырыаны нойоһуус билиэххин наада эбит дии. Оттон син билэрин билэбин, ол гынан үксүн билэр буоллаҕым. Ол гынан баран кыайан ыллаабаппын. Ол баҕам сылдьыбыт Таары бирээдээн сиибин быарым кылааһаарды, уйа-сатары кыайан таппаппын. Били этэгэ бу куолаһы күүстээх буолан кини көтөҕөлөрө ыттаары ылдаһа курдукпут. Бэйэм кыайан таһаарбаппын. Сөп-сөп. Олус интэриэһинэй киһи күнү быһа даҕаны олорон эрэн ырыа истэ-истэ кэпсэтиэх курдук. Сөп бу бүгүҥҥү күннээҕи ыҥырыыбытын ылынан маннык кэлэн бу бэйэҕит туоххутун үлэҕит туһунан уонна Хатыҥ Арыы өрөгөй ырыатын туһунан хайдах айыллыбытын туһунан уонна бу автордар бэйэҕит дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэҕитин, дьүһүҥҥүтүн кэлэн көрдөрбүккүтүгэр, билсиһиннэрбиккитигэр эдэр ыччаттарбыт билбэт буолуохтаахтар, мантан антах төһөнөн элбэхтик истэллэр, төһөнөн элбэхтик көрөллөр, мантан да билиэхтэрэ, оҕолоругар, сиэннэригэр тарҕата туруохтара. Уонна билибит түмүгэ бу эйигин олох ыҥыра олороллор эбит. Юрий Васильевич ханна эрэ барыахтаах эбит, бириэмэтэ ааспыт. Бириэмэтэ ааспыт, эрийэ олороллор. Бу бүгүн күннээҕи биэриибит түмүгэр, истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр эһиги санааҕыт. Бэйэ санаабыт диэн оттон бу киһи барытыттан били саха киһитэ оҕо сылдьар олордо үөрүйэҕэ тойонсуу хоһоонньут диэбиттии курдук буолаллар ити былыргы дьоннор. Онон оттон бу биһи айар куттаах дьоннор бэйэбит санаабыт диэн буоллаҕа киһи барыта ырыаһыт, киһи барыта тойуксут, киһи барыта хоһоонньут син биир. Онон оттон айа-тута, үлэлии-хамныы, кэриэтэ доруобуйаланнынар, тымныыны кытта алтыһан куйаары кытта доруобуйалар бөҕөргөөтүн. Ити Аммааһы көмүһэ хаһан да баҕараатын суох абааһы көрөбүн. Онно биир хоһоонум манна этэн турабын. Аммаастыы чаҕылхай көмүстүү күлүмнэс күлүннүк кэрэҕэ баҕарбат эбиппин. Төрөөбүт төрүт буор тымныытын куйааһын Итинник икки ис хоһооноох Онно холобур эти бу оҕото дойдум эрэ туһаайыга солонноото. Тымныыта куйааһа. Ону өрүннэхпинэ үчүгэй да буолуо Ол эрээри Амма ас көмүс күлүмүн хаан буолаҕаллахпын Тоҕон оттон бар дьоҥҥо буһугар үчүгэй баҕайытык хамнаан кэриэ кэлбит доруобуйаланан Бүгүҥҥү олоххо ыарахан диэн бас бэринэ сытан кэбиһимэҥ, тулаҕытын өлөн бүтүҥ, олох кырдьык ыараан иһэр быһыылаах, ыарыыттан өссө да чугаһаата быһыылаах, онно бэлэмнээх, онно хайаан да киириилээх-тахсыылаах, аахтары кытта аахтардаах, кэпсэтэри кытта кэпсэтэрдээх буоллахпытына атын эрийэбит кэллэ. Дьэ, эһиги дьоҥҥутугар бу дьолу соргуну баҕарабыт. Сөп. Терентьевич? Мен бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторугар бу Юрий Васильевич Потапов Саргын бу Өрөгөй ырыатыгар суруйбут хоһоонунан этиэхпин баҕарабын. Аччыгый Туймаада аатыран Эҥсиэлим хочото тэнийэр, Өлүөнэ кытылын кэрийэ үс үтүө бөһүөлэк киэркэйэр диэн. Онон ити курдук бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ өрүү киэргэйэ, үүнэ-хайда турдун, ыччаттара үүнэ-чэчирии турдуннар, онуттан бука барыларыгар дьолу, саргыны баҕарабын. Махтал буолуохтун.